Pnawn Sul arferol yw hwn yn un o ardaloedd Berlin lle mae'r Wal yn rhannu'r ddinas yn ddwy a lle mae pobl yn dod ar ochr yma i'r Wal ac yn chwifio i'w teuluoedd ac i'w ffrindiau ar ochr draw. I ni'n sefyll mewn un o'r ardaloedd sydd yn ymyl a Wal ddiadwl yma ac mae lawer yn y bobl yn dod, nid yn unig yma, ond hefyd yn dod ar hyd y stryd yma mwyn edrych dros y Wal i gyfeiriad y dwyrain at ei ffrindiau. Mae yna wreaths yma ar y pafin sydd yn atgoffa ni bod yna bobl wedi ceisio dianc o'r ochr yma i'r ochr hyn ac wedi syrthio i lawr o'r ffenestri ac wedi ei lladd a mae'r wreaths yna yn ercof amdani nhw. Dyna'r awyrgylch yma bob prynhawn Sul. Pobl yn dod i geisio cael un o teuluoedd a'i gilydd. Ond fe ddigwyddodd peth anarferol y bore yma yn Berlin oherwydd fe aeth Côr Cymru Llundain dros y ffin i'r dwyrain i gymryd rhan mewn gwasanaeth yn eglwys enwog Marienkirche. Yr eglwys lle bu Pastor Niemöller a Debilius yr esgob yn pregethu yn ystod gormes Natsiaid ac yn gweld bod yna Gestapo yn y gynulleidfa yn cymryd nodiadau. Wel, fe drio ni fynd a dilyn y côr bore yma i'r eglwys enwog hon, ond gwrthodwyd caniatâd. Beth bynnag, ar y ffordd nôl o'r dwyrain y bore yma, yw'n ni'n ffodus iawn i gael ychydig o luniau o'r côr yn dod yn ôl drwy checkpoint Charlie